Бәріңе салам достар, сендермен бірге Сәли Плей арнасы. Достар, бүгін мен Чоппен бірге достар қыдырып қайтатын боламын. Яғни мына паркке барып, біз қазір осы жерден кішкене ойнап қайтатын боламыз. Достар, біз үйден шықпалы көп болды бар ғой. Енді Джек бағана үйде қалды, ол өздерінің баласымен қалды. Кешегі жолы біз балаларын құтқарған болатынбыз. Енді мен Чоппен бірге айналысатын боламын. Қазір Чоппен бірге осы парктен кішкене ойнайтын боламын. Достар, қарағанда бүгін ауа райы күшті болып тұр ғой. Буазда жоқ, мына жерде адамдар да аз екен. Чоп, бергел бір. Чоп, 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 мама. Чоп, чоп. Чоп, чоп, бергел. Чоппен жүгіріп келді, базар жоқ. Енді достар, Чоппен бірге қазір доп лақтырып ойнайтын боламыз. Қандай доп лақтырсам екен так? Достар, мен добымды алып шықтым осы жерден. Чоппен жақсы көретін доп, я. Ал, давай, Чоп. Ал, давай, жүгір. Жүгір, жүгір, жүгір. Алып кел маған допты. Жүгір, жүгір. Ох, молодец, Чоп. Ема, давай, давай, тезірек бол. Давай, бол, бол, маған алып кел. Қазір мен саған тамақ беретін боламын. Бергел, бергел, бер. Алып кел, мә, достар, қараңдар. Чоп деген айтқан жақсы сайт бар ғой. Әке, маған бер допты, я. О, молодец, молодец. Тағы да лақтырып жіберейін, я. Енді қайда лақтырсам екен так допты, достар. Ана жақта адамда тұр екен, достар. Адамдарға бір прикол ұстап қайту керек екен, Чоппен бірге. Ал, давай, жүгір. Жүгір бар. Достар, қараңдар. Адамдардың бәрі қашып кетті, базар жоқ. Чоптан сразу қорқатып тұр ғой, Чоп өткен, достар, ондай түстейтін ит қой, базар жоқ. Давай, давай, алып кел, алып кел, допты, әкел, допты, әкел. Қазір адамдардың бәрін қуып жіберетін боламыз. Мына жерде тағы да екі адам жатыр ғой. Молодец, молодец, әкел, допты, әкел, маған бер. Қазір тағы да лақтыратын боламын. Ал, Чоп, давай, мына жаққа жүгір. Мә, жүгір. Жүгір, жүгір, жүгір. Достар, ана екеуі де қашып кетті. Давай, давай, давай. Ей, но, но, маған келе жатыр ма? Ей, жо... давай. О, Чоп, красавчик. Сет, молодец, маған. Маған өзінше мына шабуыл жасап қойды ғой, базар. Мәссаған. Давай, допты алып келе, жүгір. Доп қайда? Е, доп мына жақта ғой. Допты алып келмейсің бе барып? Мә, Чоп ана басқа нәрсені істеп кетті, содан ұмытып кетті, ол бар ғой, допты жарайды, өзі бағала салайын мына жерде. Ей, мына жақта нең дауыс шықты, достар? Бала жылап отыр ма, түсінбедім. Е, Чоп, сен де естіп тұрсың ба, маған естіліп тұр ма? Е, достар, шынымен де бір бала жылап жатыр ғой мына жерде, базар жоқ, кім ол, түсінбедім. Барып көріп қайтайын, мүмкін біреу тиісіп жатқан шығар балаға, иә? Ей, мына бала не істеп жүр мына жерде, түсінбедім. Е, балақай, саған не болып қалды? Е, баланы жылап отыр. Болды, балақай, тыныштал, тыныштал. Қазір ата-анаң тауып беремін мен саған. Балақай, болды, болды, қой. Сен бұл жерде не істеп жүрсің жалғыз өзің? Адасып кеттің ба не? Қайда кетті ата-анаң? Айт маған қайда екен, тауып беремін мен саған. Мына жерде бірақ та ешкім жоқ, достар. Мынау адасып кеткен сияқты ғой, иә? Е, аға, көмектесіңізші, мен адасып кеттім, ата-анамды жоғалтып алдым. Тауып беріңізші маған. Бәс, саған сен сөйлетіп кесің ғой, кішкентай бала. Сен қаншадасың жасың? Қазір тауып беремін, ойындама. Менің жасым 3-те, аға, 3-те менің жасым. А, 3-те ма сенің жасың? Базда жоқ, достар. Мәс, саған кішкентай бала адасып кеткен дейме осы жерде? Жарайды енді, жүр менің артымнан жүр. Қазір мен сені мына жерде қалдырып бере алмаймын. Өйткені сен қазір вообще қорқынышты болып кетуің мүмкін, уже күн батады мына жерде. Давай, жігіттер, жүріңдер менің артымнан. Бол, давай, Чоп менің артымнан жүр кет. Енді достар, бұның ата-анасын тауып бер көрге. Ата-анасын табу үшін мүмкін мына жерден сұрап көрейін, алар білетін шығар. Алдымен мына тәтелерден сұрап көрейін, мына жерде бір қыз жатыр ма, түсінбедім. Так, ассалаумалейкум. Сіздер осы кішкентай баланы жоғалтып алған жоқсыз ба? А? Не дейді мынау? Ей, достар, мынау кетті ма, маған түсінбедім. Ей, мынау бір түрлі қашып кеткен несі? Сіз білмейсіз ба? Мә, достар, білмейді екен. Олар емес сияқты олардың ата анасы, иә? Жарайды, ендеше мынаны сұрап көрейік барып. Ой, достар, мына жерде бағана біз өзіміз ұрып тастаппыз ғой, ана талып жатыр мына жерден. Жарайды, енді кеттік. Енді мына балақайды мен мына жерден тастап кете алмаймын, сондықтан бұл баланы достар үйге алып келетін сияқтымын ғой, иә? Бұл баланың қарны да аш сияқты. Мәссаған, достар, әлде өзімнің балам қылып асырап алсам ба екен, иә? Мә, шынымен де негізінде бала асыраған қызық еді маған бар ғой. Давай кеттік, балақай, жүр менің артымнан жүр. Мен сені қазір үйге апарып тамақ беретін боламын, содан кейін мен сенің атаңнан іздеп көретін шығармын. Давай, давай, жігіттер, жүріңдер, бол, Чоп, кел, отыр көлікке. О, достар, мына балақай смело отырып алған ғой. Давай, Чоп, бол, давай, тезірек отыр, Чоп. Ал, Чоп та отырып алды, достар. Енді біз, достар, кеттік, ал үйге баратын боламыз, содан кейін мына балақайға біз тамақ берейік алдымен, бірақ қарны ашып қалған сияқты шынымен де. Ал, кеттік, ал кеттік, балақай. Сонымен сен айта бер, сен қай жерден адасып кеттің, бұл жерде не істеп жүрсің? Аға, менің ата-анаммен бірге қыдыруға келгем осы жерге, бірақ та біз адасып кеттік. Адасып кеттік дейсің ба? Не, қашан адасып кеттің? Бір сағат болды тұрғаныма. Мәссаған, бір сағаттан бері сен сол жерде жалғыз өзің жылап жаттың ба не? Иә, иә, жылап жаттым. Мә, достар, мына шынымен де балаға қиналып қалыпты ғой, базар жоқ. Сенің енді қарның ашып тұрғанша, сондықтан мен саған қазір үйге барып тамақ беретін боламын. Балақай, уайымдама, мен сенің ата анаңды тауып беретін боламын қазір. Міне, менің үйім осы жақын жерде, как раз жақсы болып бар ғой, тез жетіп алатын боламын. Аға, сіздің үйіңіз осы жерде ма? Иә, иә, осы жерде, балақай, міне біз кеп қалдық уже. Қазір мен сені үйге апаратын боламын, уайымдама, міне осы жерде. Мә, аға, сіздің үйіңіз керемет екен шынымен де. Иә, балақай, менің үйім керемет қой, осындай, көрдің ба, неше түрлі көліктер бар. Давай, кеттік, жүр, кеттік, мен сені үйге апарайын. Иә, иә, жүріңіз, тамақ бересіз ба? Иә, иә, мен саған тамақ беремін, давай, кеттік, жүр. Чоп, бол, сен, балақай, атың кім? Мен сені түсінбедім. Менің атым Макс болады. Макс дейсің ба? Мәссаған, Макс болсаң енші, давай, жүр, менің атым, жүр, Макс, мен саған тамақ беремін. Бол, бол, Чоп, Чоп келе ма? Чоп кірмейді екен, дос. Бол, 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 Макс, мен саған тамақ берейін. Аға, сіздің үйіңіз, мә,
керемет екен ғой шынымен де. Иә, балақай, мына жерде иттер бар, абайла, бірақ та қаз, сенен істемейді, қорқпа, қойымда мына жаққа жүре бер. Мына иттер күшті екен, сізде көп ит бар екен ғой, аға иә. Иә, менде көп ит бар, балақай, көрдің бе? Кел, бер келме саңға, тамақ беремін мына жерден. Достар, қандай тамақ берсем болады екен болған е? Саған так, мына жерде духовканың ішінде бірдеңе бар ма еді, баған ұмытып қалдым. Так, тұра-тұра, қазір мен мына жақтарды іздеп қайтайын, бар. Не беруге болады екен шынымен де? Мына жерде жоқ, басқа жейтін нәрселер жоқ екен. Мына жерде алма бар екен, мен саған алма берейін, берге, берге. Иә, алма беріңізші. Берге, берге, мен саған алма беремін. Al balakay, toyup aldın ba? Ya ya ağa, toyup aldın, rahmet sizge köp köp. Oqası joq, endi seni ne isteyimiz endi? Seni ake şejeng apartıp berge kerek sıyaqtı qoy. Ya durıs bolar ed, biraq men osı jerde kişkene oynasam bola ma sizin üyiñizde? İttermen birge oynağım kelip tur. Balakay, endi senin gaz ata-anañ izdep qaluwı mümkin qo? İzdep qalsa ne isteyimiz? Odan keyin tawıp alatın bolamız, osı jerde oynay turayınşı. Jere endi osı jerde oynay tur, men osında bolam, jere ma astında bolam. Ya ya, men osı jerde ittermen birge oynaytın bolam. Ağa, üyge qaray tur dostlar, men astında başqa özimniñ jumıstarımı istep qaytatın bolam. Мәссаған, мына үй деген шынымен де күшті екен ғой, базар жоқ, мына аға шынымен де жақсы аға екен, мені үйіне алып келді, тамақ берді. Мына иттері деген не, көп деген иттер бар екен ғой, мәссаған, питбул ма, сонда түсінбедім, питбул ба, питбул. Достар, қараңыздар, мына питбул менмен бірдей ғой, мына бойы, ема кішкентай. Мына дәу үй деген мына әкесі сияқты ғой, қой жеретін иттерге тиіспей қойын, барып жүріп қайтайын, үйін көріп қайтайын. Мәссаған, бай үй екен ғой, ал менің үйім бұндай емес. Менің үйім бұдан да кішкентай бар ғой, бірақ та мына Франклин ағаның үйі шынымен де күшті екен, көліктері бар, ема, базар жоқ, мына көлігін айдап көргім келіп тұрған. Өмірімде көлік айдап көрген жоқпын негізінде бар ғой. Үйінің басқа жеріне барып көрейін, мүмкін жақсы заттар бар шығар үйінде, е? Мәссаған, мына үйде мен қалғым келіп тұр бар ғой. Мына Франклин ағаның үйі шынымен де күшті екен. Е, астында кім бар? Бағана екінші иті бар еді, аты кім еді? Чоп па? Чоп қайда? Е, чоп далада қыдырып кеткен сияқты ғой, е? Е, ма, мына жақта джакузиясы бар ма не? Мәссаған, қой мен бір джакузияға түсіп алайын. Е, мана өмірімде джакузияны көрген жоқпын мен, кинодан ғана көріп жүрмін ғой. Давай джакузияның ішіне түсіп аламыз. Е, ма, джакузияның іші ыстық екен кәдімгідей. Менің ата-анамның үйінде бұндай заттар вообще жоқ бар ғой. Мәссаған, күшті екен үй бар ғой. Кішкене осындай джакузияға түсіп алайын, жүзіп үйренейін осылай. Мәссаған, болды, шығайын. Е, мана жерде бассейні бар екен ғой өзінің, е? Мәссаған, сонда Франклин аға осы жерге бассейнге түсе ма күнде? Бассейнге бір секіріп көрейін. Мәссаған, бассейн іші терең екен ғой кәдімгідей. Ема, так бассейннен де шыға салайын, болды, сол бассейннен шықтым. Мәссаған, үсті басым бәрі су болып қалды. Мына жерде басқа не бар екен? Жоқ, мына жерде басқа қызықты ештеңе жоқ екен. Үйін көрейін бірін, мына бірінші этаж ма үйін сонда? Ема, базар жоқ. Сонда Франклин аға жалғыз өзі тұра ма не? Мәссаған, иттермен ғана тұрады екен өзі, е? Ема, так нақтар бар көріп қайтайын. Мына жерде тамақ ішетін жерлер бар екен. Мәссаған, үй шынымен де күшті екен бар ғой. Астында не бар? Астында, ема, мына жерде ойнайтын жерлер көп екен ғой шынымен де. Ена, Франклин ағаның машинасы ма тағы да? Мәссаған, Франклин ағаның тағы да бір тық қойған көлігі бар екен ғой, е? Мынау қандай көлік, сонда түсінбедім. Мәссаған, Бугатти ғой. Мен осы көлікке отырып айдап көруім керекпін, қалай болса да бар ғой. Мынау маған дәл келіп тұр ғой, базар жоқ. Так, ема, мына машинаң деген оталдырып тұр ғой кәдімгідей, е? Так, бір ішін бір көріп жіберейін. Мәссаған, енді мына көлікті шығарып алуым керекпін да, содан кейін айдап көруім керек мына көлікті бар ғой. Мен шынымен де күшті көлік екен. Так, мына жерден қалай шығарып алсам болады екен, е? Асықпай шығаруым керекпін қазір. Ал достар, міне көлікті ақырдып шығарып жатыр. Опа, ух, әйтеуір шығарып алдым ғой. Ей, көзіңе қарамайсың ба, ана қымбат көлігім соқтың ғой сен, ә? Не істеп үшің? Болды, мен кеттім, барып көлікпен қыдырып қайтайын. Мәссаған, Франклин ағай деген шынымен де бай тұрады екен ғой, базар жоқ. Қой, кеттім мен қыдырып қайтайын барып. Көлікпен бірге далада қыдырып жүрмін, қаладан қарным ашып тұр еді. О, мына жер тамақ ішетін жер бар екен ғой, е? Қой, барып тамақ ішіп алайын, ішінде ақша бар ма екен машинаның ішінде, бір көріп жіберейінші. Е, мынаның ішінде ақшалар бар екен ғой Франклин ағаның. Болды, осы ақшаға барып тамақ ішетін боламын. Әй, енді машинаны осы жерге қоя салайын. Қымбат көлік қой, базарда жоқ. Мына көліктер қасында ойнамай қалады қасында, е? Так, сен мына көлікті мына жерге қоямын да, енді барып тамақ ішіп алайын, кеттім, қарным ашып тұр. Е, анау кім е маған қарап тұрған, түсінбедім. Мәссаған, қандай күшті, е, бай болып жүрмін мен. Е, түсінбедім, мынау не кішкентай бала болып алып, мынандай Бугаттимен жүр ма не? Мынау байдың баласы сияқты ғой, е? Қазір байдың баласын ұрлап алып кетемін да, содан кейін әке шешесінен ақша сұрайтын боламын. Иә, иә, ана өте шіріген бай ғой, ана Бугаттимен келіп жүр мына жерге. Ал балақай, не істеп жүрсің мына жерде? Аға, сіз кімсіз? Менің әкем айтып беремін қазір, менің әкем Франклин болады. Енші айтып барасың, конечно, бірақ та маған ақша беретін болады, ол түсіндің ба? Мәссаған, жат осы жерде. Қазір мен сені ұрлап алып кететін да, заложнигің боласың сен мен. Мәссаған, мынаны багажникке салып алайын да, содан кейін бұны мен ақша сұрайтын боламын бұның үстінен. Жат деймін саған, мында кел, мә саған, мә керек болса. Мына көлігінде алып алайын, өзімен бірге бар ғой, міне салып алдым, болды, есін жоғалтып алды. Енді қазір ата анасы іздейтін болады да, маған ақша әкеліп беретін болады. Мә, мына көлігі боздар жоқ екен бар ғой, мына көлік маған ғана жарасып тұр екен. Қой, кеттім мен, ешкім көрген жоқ па мені? Ешкім көрген жоқ, болды, кеттім, ал барып мен заложникке байлап қояйын мына баласын.
Е, мына баланың ата-анасын іздеп шықтым, бірақ еш жерден таппадым, бар ғой. Мен қайда барсам болады? Е, ана полицияға бара салатын сияқтым ғой. Полициялар тез табатын жер қой, кеттім мен. Бағанағы жерден бәрін қарап шықтым, еш жерден оның әке-шешесін таппадым. Е, Чоп, не істеп жатсың? Не болды, Чоп? Мен Чопқа бірдеңе болған ба? Не болды? Ей, не болды? Достар, Чоп маған бірдеңе айтқысы келіп тұр, бірақ та түсінбей тұрмын, не болған? Бағана балақай үйде ме екен? Балақай қайдасың, Макс? Е, балақай қайдасың сен? Ана иттердің бәрі осы жерде Джектің балалары, бірақ бағана балақай қайда кеткен мен түсінбедім. Далаға шығып кеткен ба не? Мен саған ата-анасын іздеп енді полицияға апарайын десем, қайда кетуі мүмкін? Макс, қайдасың, Макс? Ей, мына жерде менің көлігім қайда кетті? Ей, ма достар, ох, достар, мен саған машинаға асығып отырмын ғой. Мына көлігімді алып кеткен ба бір түсінбедім. Мына жерде менің Бугаттиім бар еді, бір тық болған, ең қымбат Бугаттиім. Түсінбей тұрмын ғой, бірдеңе болған, мына бала айдап кеткен ба, сонда түсінбедім. Менің машинаны ұрлап кеткен ба не? Мен саған ана көлікке бірақ та ешкім көрген жоқ, мына жерде ешкім бойда жетпейді, ешкім сыймайды. Ана балақай мына жерде түсіп кіріп осы жерге кеп машинамды айдап кеткен сияқты ғой. Енді мен мына балақай табуым керекпін, қалай болса да. Менің машинамды алып кететініне кім сонда? Мына бала мені алдады ма, не түсінбедім. Е, Чоп қайдасың? Чоп, бергел бері. Қасыма Чопты алып алайын. Чоп, бергел, көмектесесің сен маған. Мен Джекті ала алмаймын, өйткені Джек өзінің балаларымен қалды. Ол, давай Джек, менің артымнан жүр, давай, бол Чоп. Ана Чоп сонда соны айтпақшы болған екен ғой, маған көлікті айдап кетті деп. Мәссаған Чоп босқа маған өрген жоқ. Давай Чоп, кел, көлігіме отыр, кеттік, жүр, бірге барыз деп қайтатын боламыз бағана балақайды. Мен балақайға көмектесейін десем, сонда ол балақай менің машинамды айдап кеткен ба не? Давай отыр, Чоп, кеттік, ал. Отырдың ба? Ал, давай отырсаң, енді барбыз деп айтамыз. Ал достар, енді мен қазір бағанағы балақайды тауып қайтатын болам. Ол балақайға мен көмектесіп тамақ беріп үйге алып кеп жүрсем, сонда ол менің Бугаттиімді ұрлап алып кеткен ба? Әлде түсінбедім, әлде ол мүмкін далаға жай қыдыруға шығып кеткен шығар, е? Негізінде ол да болуы мүмкін, далаға мүмкін бір жерге барып қайтайын деген шығар, бірақ та айтып кету керек бар ғой, кетсе де. Енді қазір барып көретін боламыз, мына жақтарды іздеп қайтайық, қала жаққа барып артынан жүреміз. Қай жерден қайдан іздесем болады екен, қай жерде болуы мүмкін? Давай Чоп, сен де иіскеп жүр, қайда екенін айт, сен білесің ғой қалай көліктің иісі қалай екенін. Сол үшін давай іздеп жүр осы жердің бәрін. Мүмкін мына жерде болуы мүмкін, осы жақын жерде бар ғой, қайда болуы мүмкін көлігім? Бірақ та менің Бугаттиімнің көлігі сары светте, сондықтан ол алыстан сразу көрінеді. Мына жерде қарап жүреміз, мына жерде менің машинам жоқ па екен? Мына жерде жоқ сияқты, ол қала жаққа кетіп қалған сияқты, ол сразу бар ғой. Енді біз де қала жаққа барып іздеп қайтайық. Ал достар, міне біз қаланың бәрін аралап шығып жатырмыз, бірақ та әлі таба алмай жатырмын ғой, менің көлігімді қайда айдап кеткен түсінбедім. Мына балақай вообще машинадан жақсы айдайтын сияқты ғой, қайда кетіп қалуы мүмкін түсінбедім. Мә, мына жақта да жоқ, мына жақта да жоқ. Менің машинамды апарып сатып жіберген жоқ па екен? Ана қымбат көлік қой, сата алмайсың ғой. Е, мына менің көлігім ғой анау. Мәссаған достар, мынаны қараңдар. Так, давай давай мына жерден өтіп кетеміз, осы жерден. Е, мына менің Бугаттиім мынау, иә. Сонда балақай мына жерге не үшін келген түсінбедім. Давай Чоп, түс, кетіп жүр, менің астымнан жүресің. Қазір балақайды іздейтін боламыз. Мәссаған достар, қараңдар, менің Бугаттиім ғой точно. Е, қараңдар, есігін ашып кеткен даже бар ғой. Мәссаған боздар жоқ. Енші балақай осы жерде бірдеңе істеп жатыр ма, соны түсінбедім. Енді барып көрейік, мына жақта іздеп қайтамыз. Қазір барып. Ассалаумағалейкум, аға, осы жерден кішкентай балақайды көрмедіңіз ба? Не дейді мынаған? Көрмеген сияқты ғой, жарайды. Мына жақта іздеп қайтамыз. Мына жерде, мына жерде бәрібір жоқ сияқты, иә. Енші үстіне көтеріліп көрейік сразу. Давай Чоп, менің артымнан жүр. Ей, не істеп тұрсың? Ой, істеп тұрсың ба? Боздыр жоқ. Чоп өзі ақ істеп тұрсың ғой. Давай енді Чоп үстіне кеттік. Давай үстіне шыға аласың ба, Чоп? Үстіне шыға алмайтын сияқты ғой, иә. Ой, достар. Мынау кім еді тағы да тұрған, иә? Так, давай давай мына жерде қаламыз, мына жерде. Достар, мынаны қараңдар. Енді балақайды бандит ұрлап алып кеткен ба сонда? Мәссаған. Так, Чопты қас, Чоп не ұрып кепті, Чоп молодец. Чоп, сен барып ананы тістеп кел, давай жүгір жүгір. Е, Чоп тістегісі келмейді, қорқып тұрған сияқты, өзім барып істеп қайтатын сияқтын. Достар, ананы қараңдар, кішкентай баланы ұрлап алып кеткен ғой, көлігімен бірге. Е, бандит қой мынау. Е, балақай, уайымдама, қазір ата анаң сені іздеуге келеді, ақшасын алып келе жатқан шығар маған, кетірейік осы жерде. Е, ма достар, мынау ақша сұрайын деп жатыр ма, бізден бірдеңе істейін деп жатыр, иә. Давайның артынан мына жақта айналып барамыз, сонда ешкім жоқ па екен? Давай давай былай барамыз да. Мә, соған керек болса. Давай Чоп, тісте тісте, Чоп тісте, молодец, тісте. Мынау бандит оңбаған екен ғой, кішкентай баланы ұрлап кететін. Давай тісте, молодец, өлтіріп тастадың ба? Жарайсың, болды балақай, тұр, кеттік жүр, мен сені қанша іздеп жүрсем. Тәңклин ағай, сізге көп көп рахмет, кешіріңізші, көлігіңізді алып кеттім сұрамай. Жарайды балақай, ештеңе етпейді, болды. Ең бастысы мынаның көзін құрттым бар ғой, сенді сонда сені мынау ұрлап алып кетті ма не? Иә иә, мен тамақ ішуге барғанмын, сіздің машинаңызды айдап, бірақ алдымнан шығып алып кетті мені. Ой балақай, болды, саған ештеңе болған жоқ шығар енді. Жоқ жоқ, ештеңе болған жоқ. Бірге кеттік, давай менің артымнан жүріңдер жігіттер, мен сендерді қазір енді қалай болса да тауып беруім керек, ата анасына бар ғой. Мәссаған боздар жоқ, сонда бандиттерің ұрлап алып кеткен ба не? Ема мына жерден асықпай түсе саламыз осы жерден. Бол бол, давай балақай, тезірек бол, кетіп жүр. Енді мына көлік тауып алғаным дұрыс болды, қазір көлікті үйге алып кететін боламын. Балақайды да тауып алдым бар ғой, енді қазір олардың бәрін тезірек шығып кетейін. Давай кетіп жүр.
Bunda gel, bunda gel. Dava kettik al. Franklin ağay, menin atanamdı kayın tabas kazır. Senin atanandı tezdirek tabu gerek bar o. Kalay bolsa tabu alım gerek. Menji tabu almaytın bolsam polisiyaga zvandaytın sıyaktımın. Kazir jatır polisiyaga zvandap köreyin men. Kazir polisiyaga zvandasam ol sağan tabup beret bolat atanandı. Kayda ketu mümkün. Endi kim kele atkan? Max, Max. Balamdı izdep jürsem osu jerde eken goy menin balam. Siz sonda osunun atanası boldunuz ba ne? Ya ya men balamdı izdep jürmün. Ha boldu ala beriniz ane. Max nau sen atanan ba? Ya ya Franklin ağay bul menin mamam goy. А, мамаң бас жерің, давай енді болды қосылыңдар. Мен жақсы болды бар ғой, тауып алған. Аға сізге көп-көп рахмет. Баламды жоғалтып алып едім. Барлық жерді іздеп шықтым, бірақ таппай қалдым. Мына жерден өтіп едім, сізді тауып алдым. Оқасы жоқ. Ең бастысы аман болыңдар. Болды міне, балаларыңды алып алыңдар. Енді жібермеңдер, қараңдар жақсылап, жарай ма? Иә, болды. Қарайтын боламын. Сізге көп-көп рахмет. Иә, болды. Давай чөп кеттік ал. Біз бірге қазір чөп екеуміз үйге қайтатын боламыз. Давай чөп, мына көлікті үйге алып кету керек. Алмен бар ғой. Бірінші осы көлігімді алып кетейін, содан кейін мен ана екінші көлігімді алып кететін боламын. Бол, давай чөп келіп отыр. Мына Bugatti-ға отыр. Bugatti-ға ештеңе болмаған екен, достар. Bugatti-ға жоқ, ештеңе болмаған екен, бәрі өз орнында. Мына бала соқпапты бар ғой. Так, болды, чөпті отырғызып алдым. Енді кеттік ал. Енді балақай адаспайтын шығар, не мамасын тауып алған дұрыс болды бар ғой, мамасы біреуге звондап жатыр, үйіне алып кетейін деп жатқан жоқ, такси шақырайын деп жатыр ма, өшім түсінбен. Ал мен болсам Bugatti-мді тезірек үйге алып кетейін, чөппен бірге бар ғой, енді қазір мына жерде асықпай өтіп кететін боламыз. Болды, бәрі жақсы болды. Негізінде бағана бандиттің көзін құртқан дұрыс болды, уақытында келіппін ғой. Егер мен келмегенімде бағана балаға бірдеңе болушы еді бар ғой, бірақ та баланы құтқарып қалған дұрыс болды. Ал родныйлар, бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды, міндетті түрде лайктарыңызды басып, арнаға жазылуды ұмытпаңдар, астына қызыл подписация кнопкасының үстінен басып, сүр кнопкаға айналдырып, міндетті түрде арнаға жазылып кетіндер. Ал енді достар, келесі видеода кездескенше, қош болыңдар.